Итекинен кендикречер бит Сергей Средекин рив участка болрын курдук. Сыналах сүбелерде элбех үтөсү бехтерде эге дарубияналах тахарыта летин сагалыр. Биги бүгүн кепстер темелер бит. Солга бәйе бәйеге болгомтолох булукка. Спорт норма жизни кас бирди битин кыйларга кынаттыр. Инфекционный вирусный ырлардан харыстаныкка. Тымныга тиги онна милени көрүнү карынны тунан кепстер бит. Она доробиланын качактах жан аанды дүтагы күндергер анан аутизмнак оғылар кетері алтыхарга сүбелер бар болықтары. Оғыны үстсағығар дере педагог-психолог сүбелері бар болуға. Она беребіт түмігер күхін жиға оларын әрі әршілі жәбдігерей тұхынан кепстек біт. Студиям немерін саната бін ағыз 914-219 сүрбек келтонекке. Болырын көрдік, әйге долгыттар айтылырғытын сүрген кәлі қатын сөп, бұға бір береметі көп көңілерінен қаларынан қоридоқ бұд. Онан бейгеннен бірге болу. Кыңы тымны харыңа күннерге суолга ордук болгомтолох, оны сирахтях болуқтах бұд. Қанық тулхадайбат бравлалары саты сылжачы, онына урулга оларачы, күн жыл бұ устык тұрғар тұтуқтах бұдай. Бияқа сәргеға Владимир Федорович Ашепков, Сахар Республикатын изжела министерстветін суолга күттал суық болутын хачер сударстуына инспекциятын инспектора, полиция капитана. Бүтекінен. Владимир Федорович, вы кыңгы тымны те харыңа күннерге ордук бегиттен оглор бут тустарга долгер болдук печи. Итине кай же бу барбытыгар анан, онотон бу урулга олорор сопардар бытыгар даганан анан эме каннык тутулукта бравлар баларын беге касынатан кепсере. Анта бу ол бравлатын түбүнөн де особенно кыгын беге бу Сахай Республикадан офсан анта бу халамыт тымны тоже так юшки киде я капти, то бастатан торан бу тымны ларгаттан хопардар эре болбака аты гыджачылар бы теми хол браватын күштяхтык тутуақтар нады дек мағаранды. Анто ол түмігінен та бастатан торан хол браватын тон кәне хол браватын еще дек тутуған полностью бартын көрен хопардар ча бастатан торан оскоростыран тутуақтар нады, анто бу бедеген туманыр туралар де. Бұл туман көмегерді қопардар, ұзы әттіме эпидем күрдік бастан тұрын ұскорыстарын. Антоны кестен ұзы масына, енігер айынан ер масына ғаттын ғол сақын тағар баққына дистанцияларын тұтуқтырына да дейін бағарамынды. Та онна ұзы бұл қуара тегер, осын маңны қылыны таққына, ғатығы жатшылы бұл демейін бір балларды. Олығын бұл қопардар ұзы ғолға перекрестокторга, был светофордорга, пешеходный переход торги, отыгыджачылар быт светофордах пешеходный переход торгаген, он на уже хоппардар скоростарын улах намта улаханнык баргахтар надо дехм барамынде. Анто он на хоппардар уже бу рах айны рин болахтарына кыгын, особенно бу тымны кемнерге масынларын әрдеттен білемден барахтар надо дехм барамынде. То он на уже манны кылыны таққына Улахан жонорга то бастатан туран эмитери петтергеден болар бул аде. Билген агалар бытта карантин түмүнөн тон школа ана ажып аттар деп кайып деди. Онтон ким бир агалар бут бу. Бир школа бутар билген тагыстылар. Билген то ким бир улахан кластер уже жалдар де. Ол эн кыра эр ого бул бакка эти средний звено улахан звено алар ген генера арар бакка уже агалар барларын ого дей курдук алам баран. Төріпіттер тоже оғылырғыр полностью өдетектерін ада қол бұралыдың. Онында оны бәлірі қол бұралыды, немек аспеккелер тұтуғанлар бұл білігін особен тума кәмегер. Улықаттар тоже оғылырдың қайықтарын ада бұл бейіні әбішіне қол сақылына бұл кеге әче елек, сатығы жәче әче елек, именно пешеходный переходтар кәме болыр. Хопардар тон обычно говорил, что пешеходтар он на гирик лиде ларинген теманнанде. Он на бу кыгынын кемгетте в основном пешеходтар бытта хатыгы жатчалар бытт солу атмосферге зораннар. Сол сағын тағаралар дек кәп деу бәлір әче нәр хаяннар де. Та он на бастатын тұрын оннық бол батын түмегер де бу именно пешеходна переходка обычно
отгох опыт пешеходтарга тагарди, одного за пешеходтар бита, беги сяпит, он на дем браннер, кыл, ки умай бен кэттер, соулы хампытнан баралларди. Онны кэмми хатаммат, особенно бу туманнар кэмнергарди, онны кыгынча хопардар уже хим бир успейдан мысалларын эмшко тохтопаттар дякайпти, бу тормозной путтен бар. Он только вот там кыгын особенно все удембирер, киюшты гульди, кудукти, он сопардарами он только ларын дюхтер надо, то он востан турон, а ты гыджачалар бета ми иди от кыгы май дагана, ми гараза хама хохтар надо. Бастан ми тохтан барнар, уже холларын корам барнар, уже уңа хангас, он все биде уңа, он хангас ми корам баран, уже бәлерін, тыннарын, дорогыларын, карьер болықтарына хоппар уже тоқтауытын, масатын, егетіне атығы жатшыны көрім барын уже тоқтауытын кәнттен бейдді уже соғылы спокойна тұру құтына да дейік. Владимир Федорович, онда те сырдығы тәйтер таңызқы сыстар бағалар де, ете бәхетін айды? Ете тоқ ол бір ауытының бұл көрі тегер, көрі тегіттен тақар болықтына допустим, не населенного пункта, где она он обязательно денер. Он там был город, и гараджар был на рекомендательный характер. Да, то был каких-то цептин, как нам брон, там беги, госинспекция, там сухачер, и сделать там то, все нам уже рекомендательный рыбу бака, то уже каких-то надо один имбир барлар гарет, это оглор гарбу бака, улетерга, улахан састах, то барларын любой хаты гыджатча кихи, бу харанга кэмгэ имбир итнэк оту тэмэнэрэр тохтары специальный световозвращающий элементнэры идяхджэн надо дэх мара. Бу, допустим, тас таңаскар бол бакка, ити сумкага, ботинкага, бергэгэгэ эмэ эңэн арас значоктар баллар, он тохтары метрэлэрэ илэ хэтэнцэп дэх мара. Это илэ не хэтэн надо. Надо баллади. Сөп, Владимир Федорович бүгін кәлін бейіқі ұлыс жүгеді көпсі әбіккер, сөбәлі әбіккер, мұла әбіккер мақтына бұд, бұл ағыз тегілері бұғар бұд, көрсі қадер. Более 80% подростков во всем мире испытывают недостаток физической активности. Но быть активным не обязательно значит только спорт. Достаточно наполнить свою жизнь движением, пользуясь даже простыми бытовыми ситуациями. Также важно помнить про питание. Нас окружает множество недорогих и доступных продуктов, которые помогают сохранить физическую форму и положительно сказываются на самочувствии. Физическая активность, здоровое питание и полноценный отдых – главные составляющие здорового образа жизни. Минздрав утверждает – ты сильнее. Спорт кәсетегілер басты көптелілері массовай спорт дегпітін сөп. Республикавыт нәгіленек саныгар самай әлбәқ спортивный объекттәқ регионнан білілер. Бағылақ кейі қаған бағар, қанына бағар дейін сағығар, дұрубетігар, дұрубетін тұрғар сөп түбәғер әрчілілері сағалыр көқтақ. Маны сәрге білін тұрар дойдығы чехін көміскүйір, саңа көліне спортсменнар үйінен тақсалылар. Келінгі 5 сылығығар дойдывуд біріншіженін демография национальный бірі егін оны арас алықтағы программалар чәрчілерінен сақа сәрінердінен 32 бөдің спортивный объекттер үліға кейділер. Екі тәңінші сүрбе 4 сыл бөтәғігер спорт өссі 10 объекті үліға кейлері күйділер. ГТО нормаларын тұттарыға 37 тестер кейінділер. Спортивный асколылары саңа абурудаванынан инвентарынан қатшы салғанар. Республика бүт үрден физкультурынан оны спорынан жарқынатшы Ақсана күннеті әлберін білетелілер. Бары тағымға спорды көгілер, жүрелоғыт өре тұтар. Жамутынан кен тұтта бұд, онына қолабырла бұд. Салғы бара бұд. Студия мұлжытын білігінлері бен. Өрігөй спортивный білімкенін реабилитолог ЛФК Браға. Спортивная медицина специалиста Сергей Николаевич Корнилов Алжиттер Бигека. Сергей Николаевич, бу эн спортивный тен браз бүгітнен, медик бүгітнен, бойгеа улыс өр үлелебит табақабатнар специалист болан бүгітнен, бу эйгене улыс чүгедді кесеттен білер болланды. Білер болбар еттен. Жабы кәлінгі салларға бу спортивный медицина эйгетігер үлелер специалисттар әйге үлі атханнас күдіпті қайдақ паран егер. Қандық саңа кирилері чорботан білейтегеті? Үші бейді үті өкінінен болдың
телевизорный курочулар, кайре, жона хергете. Вот, бейто бо спортивный комплекс, рюгай, триумф, телевизор, вон холм толла, вот, то ханга диаво, кирендер. Вот, он болла, бейм, то бо национальный проект, тохтарнан, Владимир Ильич Путин, Коголяхнен, вот, он на побе, Вительтер Хаммат, Айсен Сергеевич Николаев, Коголяхнен, спорт, он и Келин Ох, Сайна, Нехпунмеб. Вот, он болла, блин, это Рогорку, Латан Рогорку, спортсмен, Рога, еще и Байту, Вискета, директор Андрегас, вот, где вот тех подсеп, вот, он на волла, бо, Вене, например, медицина, Тюнен, это так, на волла, на и ниндзя кого кардила да вот а рано и ниндзя люди с телетепетиш реабилитационный центр дахпут вот он на брастартан салан медицинский персонал бартабар вот он на где так пуня реабилитация дивентиров спортсмен тургун хаван это бетюр дирекорудлар тогда на анализ тен физиотерапевтические процедуры те лечебная физкультура дагилер массаж тегилер, вот, он начал арахны, врачтар, доктор, специалист, тыркален, фюрехтен, агалан, доктор, канан, алия, гарантия, бартен, куран, спортсмены, рекетен, куроллер, улахан, чекурах, тегилер, кейм, белемне, нарегорон, на, белемне, бит. А ты билен, тарар, эгэгэ, сурен, салгат, саркут, по спортсменнар, дуровилан, тургун, киндер, белемне, хэм, балар, балади? А, тяжелон, тегил, да. И ты не еха, халар, бо, кендинге, санга оборудование тренажердар. А то че келинг это кана топуторов центр бутер санга оборудование бывает бар болла вот че тухтика физиотерапевтические процедуры это кана рахне тухтар аппаратура бар сюжеткине эчигине идлен дулем бар саннургар мие пляшелинг декалер оглар мие баллар оно аях тунан бирима бли тух чанга физиотерапевтер терапевтический тохтаран аппаратынан чөлкө жөрөгө кайыбыт, вот он робот. Тон нече массаждан сагалан тох партия физиотерапия, аз көрүн аппаратура да. Вот. Ата бу булары турар аксыз народтар, икерлер на дети ази спортивная аны лабдар сыгынак чакандык эгиндерин орун эти. Вот тон нече хаята кына то бу олорго эм бир сбордар болалар, студенттен болун, лёгкая атлетика болун, бокса болун, биякалар же триум спортивный комплекс календарь не брать только это были какие-то бары и дела вот самое что и олоры календарь не бир тока и дядя вот вот мне например отделим терапия реабилитация массаж как дела лечебная физкультура да дела вот он на календарь тоже для ханы коренга спортсмен который там корм для вид корм кайвит корм штен мтивит вот это массовый спорт он на этот спен санан кайдай массовый спорт тянет к лень сакаярга сова хайна чемин камутта сагаланчи матвеевану штат кине кай бледи я помарам кине к лень че скандинавская камуджен че кайгар павкатнан кайаннар хакаягар дахате нидде вот огутуттан куржагарлы бар камалдар чеми спорт ка тардыхи чолу хотардыхи бир камута болар вот тону да тахна тахна например атын да көрүңнөргө келендер че карбаганда болот сүйлүү да болдун, мен велосипедте ак келе калбете, вот ол деген болгона кинер жон беатын улугун кайыр болду. Эмтенер болду, шөйдүк. Сеп, ата бу спорт чөрөлөх да же келген бу билен турар үйлөк үйдө билдер болдулар болду айтып атты. Аха. Бу кинлер бар болгон то бихи дойду күндөн күн күйүрөр. Оны то карачылар битиген кытар бу туласан алар күн элестең да. Вот же демографическая политика деген эми бир же Владимир Ильич Путин эпите би дойду турган хаята билен эдер жылдарын албетилер. Деревнерге улук суяхан эми күйүрдү ай. Вот. Саңа жерлер оттар болады тұтылдалар, спортивный объекттер жүрегенлерге. Бейдіне тақма бұқатасқа мен оған спортивный комплекс тұтылдан келері тұрар, шөй бай, оған бұқатас тен, мен оған бөлек болы, қорыттан жүгас еді, жүгас тұрар. Вот, оннан болдан жерден мен әтерім күрдік тұқ, чөл олық қатарды келбек, оны біле тұқта динасия бар әлбектер. Мен менше контуэкта династия орны деп қойсаптар бақабаттынар. Илер бир семияттан, ылтан, өсі оған спортсмен таққар олимпиада же тұл қаян. Онан болана, хембей қас
Специалист Сергей Николаевич, энолог
комиссар бахтах специалист по ларгам белевин. Ага. Букарачилер битигер, бихбери витин карачилер битигер, де то ханнык чёль чеген са жартуфугар ханнык сюбе ларгам белевин гэтэй. Вот он чёль хавдяга ген ки туга була. Жудык утон канату я жақтах. Вот там это, ки утон туй батақы ембер нерминей дейд, дана давление дады таққар. Жудык утой бы кей настроение ва, жудык уйрек утой да хаджар. Вот он на тон. Күліне ағатар хасыға тұрған жоны дәбін әрәт кәлін ағаты 10 минуты дәйбін. Орықтар ойын тұрды бар, дәбі таңынды бар, дәбі барылла бұны. Орықтар аңе оқты баққа әдер. Өтуен қырдық тұғылаңылы жүйен, қырдық елейдерін тақтарын, ағынан төбелерін, массажды жүйен. Отын чоу кейі бұл қаңыр кейді тұпсан, білейін хамай тұқ бұтымны біреме, кейіне қаллан баттыр. Олейін бұл кейі бұл бәдіні ұғынданан, қамсанан, сөрін ұнан қатық, ұғынан, таранан. Отын бәдін ұнан көрінен жықтақ. Оны да үшуі хақалы ағамия ғықтақ, ұнтын мекей тұтылықтақ. Бәбіт үші көчі жай жені білейін хақаларын орып бол бұл жүй бұнығы әйін. Мәне чи онлук манник тоо бади калах тоо пепсикола ги нехере чи мене голо ми бабун. Вот чи тоо хто чуја, бад беа би тоа тоа мутта вар, онан чи утан горане ми хеџи канада. Вот тоа на тоо хпада. Ки хе тој хате блин калан тум лида, чува соусули бок на хате чи хап чи утан намбаран. Вот онлук ани ми чи беа онга такан кам така ги хеџи вирен куте хергиан келар. Вот тоа хорош чондан мас дилан тата масина ворду вор, улерен ајагарла масина чи дилар вак. Қамалдары күнге километрді қампыттан, например, оттан. Оның жондары мен балық, ой, қаймен күнге 500 метр қампыты еп біттен жиллер. Оданың хатар километрін енулілі бұқына хатығы мен жақтына білін тұмнайды, масының орын тоңыл бұдың жонуынан қаман шимен қайықтырынады. Тағы да еш өрі тағынан барын әзірі әккелен шеп. Бірген, оны әртшілерге қанна бар дейін Сағылыққа әп бұл әліпті. Көрек сомбуд төріппіттер ұталыппаққа қандық мерелері ұлықта ақпытай. Бейіқа бұл темеға сәргияға, сөбәлияға Лия Михайловна Намбарова лор инфекционист бұрас. Өтекінден. Өтекінден. Лия Михайловна жәбілген әттен бары білі көрдік ғеріп әлбәг. Бейі жа қандық сібекелерге бұл күтші бұл тұғыты тұқта ақпытай. Ата ғеріптен вирусной инфекционайыры олыс сыстығаннақ. Он салгыннан берілдер, жібік кейттен дұрубай кейіға. Он атабастықы себекелерден кейі слабайдыр, төбеті көзге кейтжар, температурада әміске тақсын сөп, үрдік сыпыралар кәділі. Отыттығы ғыз өттірден болын сөп. Он әттірі кейтжар. Бүтчіңнара ғаджар, суставтара, тоқтара, сүйектара. Сүйектара ғылжын хөп. Оны сұқой хөтіл болуын хөп. Әрейден сөп. Енікке жон ұттын бәйдем тіммекке сразу вызов. Оңыр ұқтақ, вызов бірағын ұрықтақ. Оны бұл грип қоғаны ден температура қоғаны. Ирхан хвостук тухер, разо били врстој туму ирен куду ботах, ирхан хвостук тухер, олегин холоброго иридана ир мене мене жарапани жајеше ембирбеке, елбехте бирбеке, лучше то скоро инран инфекционни малиха келектен се. Он тоа ти курко клуш сибикилера хајдах полалари ого. А тоа кур, мастатан туран кури кепси. Кур динеме вирусни ири. Халган намерилер. Халган намерилер. Дивките неме дрвови кијеха. Еме бри тумни туму курдукирер. Олин, мастаке бири еме тигер. Кур ден диагноз турар ирхам болар праска. Онтон анализтер тимектерден турана болады. Онтон уже били сыптанар. Сыптанар, аягагар
специфическое нексибикилер бас таккар. Бельского коплика филатова один. Вот он образ коронер билер. Он на конъюнктивит полон сөп. Карага иринеленен сөп. Он карагнута сүйді-сүйд полон сөп. Ихер. Калтахады хер, кытарар конъюнктивиттан. Он күн отугар бұл ока карага гэджин сөп. Хатан бұл разу реакциялан. Олеген он нүкка он нүкка редакторна бұл штораны ен сабар ордук. Абинна уйерді біт. Абіз температурата улған сыпыралар гылдаққар. Онна олта температура тақсар болғана самый сүріне бұл әлбақтық уйердіқ тәқіп біт. Жекергенге бір кейгі жүп бола изоляцияланар бір қосқы. Онна туспа ихіттәқ болуынады. Қас күнай қоға обыттың сұйылылар, қомылықтақ. Оннатын температура білетуға, қоғын температурата идей болуықтақ, влажный болуықтақ, көрін болуықтақ, проветривай сегінің нәді болады. Ота де бактериялары, вирустары, өлірі лампалар ең балар де, өтілері тұтықтар, әме көрі ұқтақ, оқы қараған қарыстықтақ, ол тұтылар біреметер құстыңтақ ұқтақ. Күн айт жаңы кейі жетері мекіл бануттан көмілігіндерен сәп болады бұмандық көмілерге. Онтан әте COVID-19 тағаны әте ханға көрін әме гонконский гриптен әтелдерде, әте қайдағай сөбекелері оны тұқ. Ота ковиды білім кейі барыты ұжы білдер болады, пандемия ағыланын бүтін. Ота білгенде бар, ковид бар, әлбәқ альфа бүт, әлбәқ рамат көріңе әлбәқ, омикрон да бар. Оны білген жоны әджен вакцинацияланан хен ұжы чеп-чекеттік ағардын алылар. Иммунитеттінан, естественный иммунитеттін алылар. Хем бір етімні күрді керер, кейі температураланар, әттірі ғыджар, интоксикация, төбелері күске ғыджар, хөтөл керен сөп. Тұғырықтар, конечно, ол пневмония ұлылар. Осложнение тәден пневмония. Оттан ұталып баққа, ұғап баққа, ұғап баққа, ұғап баққа, біраз қат. Оны схемандан ұттан үшейдіге әмтіне қтақтыр, тұтуғықта қас антибиотик курсын ең бардың бұл бұреме бардың жүйдік тұтуған әмтенін. Кәмеген әмтенін қай тұқтала құқпылады. Онтан ғамын жәсірінде қарысынар немалары сөбейді ғанаты қара қаттық немалар балары? Оты гриптен қарысынан маска кәте қанада, едейдерін суына жақтарын нада. Әлбәқ кейі барсырегер карантин бұреме тегер мәні көрейді механада. Оның самый главный профилактика бұттен вакцинация. Вакцинация болы грипкені 2-3 күн үй әрді болар, балаған үйттен ағыланар. Оны болы оғылыру садикка, школаға обязательно вакцинацияға тұқтақтар. Ота құларыз оға біле сыңтанайын хәнчар болағына тұқтыр ордық болады? Тұқтыр температурата оғы болағының можына. Сөп. Ол әте антисептиктерден әме тұттар бұт үтшуана сөп болады білей. Сөп. Тұқтақ бұт. Ол әте острый күшешін инфекцияларден әме тұспа барды. Ете чағығыр құлары тұқы бәлер берейін әте. Острый күшешін инфекцияларден народны тұқы аты болы болезин грязных рук. Кейін етін суына ғыншықтақ. Ете күгінлері сайынлары қаған бағар бар ду? Қаған бағар бар. Қаған бағар бар. Оны ауышына садиктарға әлбәқ оғы бар сірге, әлбәқ кейі бар сірге бар болын сөп. Оны отын әмек біле дұмы күрді қағаланар, температуралылылар, қотолылылар, Құлағанын таққан келеді. Жеткес тұл болын сөп. Оның көмей әбінің әпетіу.
онна тон брасками күтүрүктөр надо сразу. Ага, ого организмы турган байтык обезвожение ланар. Ага, утун сүтөрөр. Олен кутталах онткада сүрөгө эреген. Асыл система ахцулах болор. Сөп Лия Михайловича бүгін кәлін көпсәбеккер. Отшаны сөйті көл бұрабылыр ханады қара. Аға. Масочный режим. Карантин береме дегер. Елейлерін суына жиық тақтар. Әлбәқ кейі бар серегер жиық тақтар. Кәмегер вакцинация обязательный. Оннан антисептигіна неген тұтта жиық тақтар. Лия Михайловича бүгін кәлін жиық сөбелебеккер мақтана бұд. Үлігарыс дейлері бағарабыд, көрсек қадер. Спасибо. Сейчас так делают, что ты ничего не почувствуешь. Вы действительно не почувствуете очень многих вещей. Радости первой встречи, настоящей усталости, безысходности, умиления, гордости, волнения и, конечно, настоящей радости. Когда не знаешь, что чувствовать, по телефону горячей линии помогут разобраться. При наступлении морозных дней или переохлаждении некоторые могут жаловаться на ноющие боли в зубах. С чем это связано? Со сменой погоды или вот причинам заболевания полости рта. Нам все очень подробно разъяснит и даст советы врач-стоматолог поликлиники номер 1 города Якутска Аян Геннадьевич Петров. Здравствуйте, Аян Геннадьевич. Ну вот, с какими жалобами сейчас к вам больше всего обращаются и вот с чем связана вот болезнь зубов вот в холодное время? По большей части люди обращаются по острой боли, жалобы. Естественно, боль с осложненным кариесом. Это обусловлено тем, что у людей, к сожалению, низкая осведомленность и неправильные установки по поводу стоматологических манипуляций. Люди боятся обращаться к стоматологу, к сожалению. Но, есть такое, да, до сих пор? Да, до сих пор есть, но тенденция постепенно меняется. Молодежь становится более как бы, умной. Ну, грамотно относиться. Грамотный. И начинает осознавать то, что осознавать важность гены полости рта и то, что лучше своевременно обратиться к стоматологу. А на какую помощь стоматолога вот, могут рассчитывать на данный момент в поликлиниках? В каждой поликлинике есть своя уникальная программа. Скажу на примере про нашу первую поликлинику. У нас работает программа защиты детей и матери. В рамках этой программы мы оказываем медицинскую, стоматологическую помощь самой уязвимой категории населения. То есть мы проводим стоматологические манипуляции беременным. Это такие, как профессиональная чистка зубов, прием по острой боли, лечение тех же периодонтитов, пульпитов. И профилактические осмотры у детей. Даем вовремя консультации детям, даем направление на своевременное лечение, даем направление также месячным детям на пластику утечки зубов. Это мощная профилактика и всех категорий, получается, и беременных, и детей. То есть от вас получают направление и далее идут уже на хирургическое лечение и так далее, да? Да, дети в основном. А в условиях поликлиники мы занимаемся приемом в основном беременных. Ясно. А в холодное время вот почему болят зубы? Из-за чего это может быть? Ну, давайте расскажу вот 4 совета основных. Как ухаживать за зубами в холодное время года. Первый совет – это, естественно, наладить носовое дыхание. Ртом ни в коем случае на улице минус 50 дышать нельзя. Почему? Потому что повреждается эмаль. Раз. Трескается, да? Трескается эмаль. Если вы резкий холодный фронт попадает на фронтальную часть, поверхность зуба,
и она, конечно, под действием, она расширяется и сужается за счет температурного дисбаланса. Если вы из резко теплого помещения вышли в минус 50, конечно, эмаль может треснуть. Второе – это сухость во рту. Сухость во рту – это плохо, потому что зуб должен всегда быть в слюне. В слюне очень много полезных минералов, которые mm-hmm. поддерживают здоровое состояние эмали. Mm-hmm. И, естественно, это неприятные ощущения болевые. То есть у многих есть чувствительность зубов. Если, опять же, еще и ртом дышать на улице, то это будет неприятно пациенту. По крайней мере, неприятно. Ага. Да. А за деснами как надо ухаживать? За деснами есть несколько методов по профилактике. Давайте выделим лучше основные заболевания. У нас есть гингивит, пародонтит и пародонтоз. Угу. Всеми этими заболеваниями занимается врач-пародонтолог. От себя расскажу вот профилактические методы, которые можно применять дома. Угу. Дома можно, в принципе, взять ополаскивателем, пользоваться обязательно ополаскивателем, купить ирригатор. Ирригатор очень хорошо влияет на зубодесневую связку и удаляет зубные отложения. Обязательно особое внимание оказываем гигиене полости рта, mm-hmm. качеству и регулярности. Рекомендую также для здоровья десен пользоваться нитью для качественного очищения межзубных пространств, чтобы не было десневых карманов. Mm-hmm. А в условиях клиники как есть профилактический метод, называется профессиональная чистка зубов. Врач убирает... Как часто можно делать чистку? Чистку можно делать 2 раза в год, но, опять же, по показаниям индивидуально. Врач может сам определить график mm-hmm. и составить план профилактических чисток. Mm-hmm. Ясно. Mm-hmm. А зубную пасту вот как выбирать? Какие советы есть? Есть лучше, конечно, обратиться к врачу для подбора зубной пасты, зубной щетки, угу. потому что у каждого полость рта индивидуально. То есть у кого-то эмаль тоньше, у кого-то тоньше. Поэтому рекомендуется все-таки обратиться к специалисту угу. для подбора индивидуальной щетки, угу. потому что есть 3 вида жесткости. Мягкая, средняя и жесткая. Также по пастам тоже состав тоже кардинально очень меняется. Очень важен, да? Да. Угу. И все это может вам подобрать ваш личный врач-стоматолог. Угу. А также хочу рассказать вкратце про нашу программу в поликлинике по профилактике кариеса. Угу. А при поддержке главного врача Эверстова Алевтины Васильевны мы составили программу, проект по профилактике кариозных поражений. Называется санитарно-просветительская работа и межведомственная программа профилактики кариозных поражений по Республике Саха-Якутия. Mm-hmm. Основные задачи в ней 2. Это, получается, санитарно-просветительская работа, мы просвещаем взрослое и детское население. И второе, мы проводим стоматологические манипуляции. Эгедер убьянулах тахрата салганар, бихиқа тумны кемне тис, онна миле ырытын тухнан, профилактикын тухнан, Аян Геннадьевич Петров Сергей Лорор. Дальше. В рамках профилактического проекта мы планируем провести санитарно-просветительские мероприятия, обучающие ролики для взрослых, для детей, учебные программы в школах. Учебные программы включают в себя сценарий, как проводить занятия и презентации. То есть мы с командой разработали. Далее мы планируем проводить стоматологические мероприятия, такие как профессиональная чистка зубов и герметизация фиссур у детей. И, думаю, этот
мы презентовали эту программу на стоматологической сессии. Всем очень понравилось. Мы планируем ее дальше модернизировать. Все. Спасибо, что сегодня к нам пришли и все рассказали. Дальнейших успехов в вашей работе. До встречи. Спасибо. До свидания. Келемне кемне бу аустический спектр кегелелек оғылар Хсанра Эльбитурарын белетелдер. Бу оғылар сайдылара уратлах болын атын жону кытталты халларгар улахан ырхаттары көрселдер джилдер. Олан бу дарубеларын қачықтақ Джон Анды дудағы күнлергер анан манына болғымта урамыд беге бүгін кепстек бет. Беге ылжытты келелер Сусана Евсеевна Иванова дарубеларын қачықтақ оғылар реабилитациялыр республикатаяғы кен дефектолог учутала. Дюкинен. Она Снежана Михайловна Афанасьева. Эмье Букин, педагог-психолога. Дюкинен. Дюкинен. Как стивите, джеки дэкэ, бу маннык оғылар кэтэрэ эгэ кингетер та кайдах үлэхам нас ытағатэй, кайдах чарктан аллари. Дюкинен, мен атым Сусана Всевна, республикатэгэ, дробилнан хачықтах центр, дефектологынан үлэлэйбэн. Беги центр бетегар бирза яска ола бетер хурбе биркунге уапсая икки хусикки ола келен көме ылан бараллар. Так, антон аутизм дейіні кепсе дәққа, беги бидеген бәбіт үлебітін кірдік сырта тұқпыт, беги рас диагностағы олар күтті үлелейбіт. Хома йоқ егін бұл мандық диагностағы оға күнтіуін айы әлбей тұрар. Ол күрді құлыбра Россия үрдінен ылан күрдіқы үсі сүрбеті ғынша оға әбіт болағына. Бумантан 272-те сақа сирегер бәлетінер. Бумант 272-тен 256-та оғыта ол, 130-та ағыз оғы, жүкіскөй көрі олықта оқтыры болалдыр. Беге үлебітігер болағына, ава терапия методикатын тұғанам өтілерді ебіт, онына әбі визуальная поддержка ПЕКС методикаларын көмегін абыт, ол құрдық. Бігеға кәлбіт оғылыр, анбастан диагностика ағалыр. Диагностика аспеттерін кәнне сихилі түріпіттері күтті болға сайдығытын кәпсетті бейді. Ол кәпсеттен барын бұл қаз бір кәлбіт оға маршруттақ келер. Ол маршруттырыттан бігеге визуальный поддержка расписание оңыры бұл күрдік папкала ғанжалар. Маннық папкаға болағына бұл оға сылджар жарықтарынан қаз бірді специалист қартысқыты бар болар. Бұл құлыбыра сначала потом деңе өрте біт. Ол күрді құлыбыра бұл оғы амбастан дефектологқа кәрлі, сначала да, онтан потом психологқа барарден. Бұл жарыққа кәдейтігер оғы құлыбыра бұл мандық диагноста қолыр, кейі әппетін сіте өйді өбеттір. Ол хинкендерге әбі мандық визуальный поддержка көме болар бұлайды, сіте өйділдерін құрдық, сітімден берір. Онтан құлыбыра меға жарыққа кәрлі ғана бұл оғы мен әбі тұттабын жарық бар, мандық визуальный поддержканы. Бұғы мен жарық бар, келен тұғы ғынықтағын көрдірі бүт. Бұ барты бұ қартысқынан көстір болыр. Аң бастан маны ұрыр, онтын бұ маны дейбі күрдікте. Онына онтықай барты бұ мандық стимулынан бәлетін әлінгер. Оңырдығына стимул ұлар. Тұғы күрдік болар да біле, атсанға күрдік болар, ғыналы күрдік та? Пашырене күрдік болар бұлайды. Бұ пашырене күрдік болар, онтан құлыбыра бұғы бұ футбол мәчігінен хамай біті хекке келдерін беребіт, құлыбыра дентебін. Кенес өбілі үрманығы, олын тұқайын біті хекер келдерін беребіт, отчауына бігі бұл мандық қынамыд, оған нежелательный поведенетін суық қынан беребін ебіт атшатан. Құлыбыра кене жарыққа бір хелге олар бұл бұллағады, оны ойын тұра тұрар, олыны оларды өретеметтің бұл манан. Әбі көмі күрдік күні бұд. Сержан Михайловна, өнтәйін бұл педагог-психолог бұғытынан әйге үләғат қамдас күт бұл қандық түгенге керен берер? Бастадан тұрын болағаны бұл үйге үлған қайысқаннан үлілей біт. Бастығы қайысқа болағаны бұл үйге түріпікті күтті оғыт бейге тәңге керсер, оны түріпікке ұян кәлден бері біт. Бұл мандық методиканы ава терапиянан әме тұтта біт. Ұян кәлден бері біт, қайдақ жарықтанайқа Я була на істургах, була на мертвих, була на бетезопростах, була на озапрогу на
диен гарен консультациялыйбыт. Но үксүн болгон. Бастадан туран хем бир ого нежелательное поведение тынан өрлейбит. Агрессия. Оны аутоагрессияян барып, агрессияға толы рәгеға бар болын хап, или бәйіға направленен болын хап, оғоға. Оға бәйетер агрессия оңырыр. Ол оның көрімміт, етен нежелательный поведенетін бігі коррекциялан беребіт. Но мұнды күрді көмей бігі высшей психически функции тарианда, внимание, память, олыру тарианами дефектолог күрді көмей өлек бүтін хап. Но бастадан туран бігі, конечно, агрессиятын көрімміт, нежелательный поведенетін көрімміт. Онтан бұ диагноз бұл батақ батта, бұ кәлігенде? Беге жарықпытыр болағана, сүрінден түріппіттері күтті үлелей сатыбыт, жарыққақ түріппіт кейірсері қаяндан адалақ, тоғы етірген. Бұ жарыққа кейірсен барын түріппіт оғытын күтті салғы қайдақ үлелерін көрір болады, жейдергер сакрепленіне барыр. Онына күннәғі олыққа қолыбыры бұл пекс методикаларынан да, күннәғі олық тұрыр бұл маны барын келдер еқтәқтір түріппіттер олата, Әлбәқ түріппіт маны тұханынлар қолыбыра жиелерін ихе барыта бұмандық методиканан оғылырғы ұйылан тұрар жиелерігер барыты маны яғын көбейелер. Отшығына оғыл үсірді ақылған көмі болар. Қолыбыра оғы күйен саңырбат бұллағады түгі бәйті бағарарын да әппет, өйтіспет түр, түріппіт өйді өбет оғытын. Ол үйін маны көмі болар қолыбыра бұл визуалына көрін түріппіт өйдір бұллағы иссанатын қолыбыра яғы чу конфету деген әтер бұллағады. Отшығына түріппіт өйдіген. Бері рохтығыр қылыбыра. Оманды құрып көме болар. Бейі центр бұтыр маңдық 5 специалист үлелер, 3 дефектолог, онына 2 педагог-психолог үлелей бүт. Құлғыртан қасты қалым баралар емендің? Оттан социальная защита нөңі олары сердеріттен квота ұланлар келелдер. Бейі қай маңдық квота сылға кете берілдер. Олы тек кете кәнен баралар болады, үрде бірді күн. Сәп. Салғы бар бұд, Айына Василевна Бұртсова беге қа бұ әрділен көме салатын педагог-психолога үлжіттір. Айына Василевна төкіннен? Төкіннен. Ән бұ чолан күра оға үс сағығыр дері көме ғана дейдігер үлелегінде. Маның қаттан бұ оға қас үйттен үйден көрір, бұ күлер бұлық тақтырын туынан бағалысты беге көпстенді. Бастадан тұран оғы рефлекторны көлер. Бастан ғым бір ұлыпқата бар болар, онтан өйден көлері ұжы комплекс әжевлене тұңқытта келер. Ол үлі Мағаматың иетін ең көрді, оны үлітін қамсатар, атаған қамсатар, оның күтті тәңе кені өрер болар. Ол ұжы кені асозданы өрер. Ол қас әйттен болар? Төт бес әйттен. Төт бес әйттен ұжы асозданы кені өйдір. Это етін білер болар болар? Етін білер болар. Тан етін чуға сататығы ғыжырдың ұрын ең ұже білер болар. Коластырын арарар, мәсеуінің көрір етін кенейін да. Онтан білі мәндің атыңғырыр ең болар жоға қысыра егер. Итек олар тұғатарей? Атыңғырыр, оғы болан обычны, тан возрасте 7-8 месяцев ең атыңғыран барар. Онтан ол жоға оғы білі өйдерін көлдірір. Бұл үже атын кейі кәлі, әрді етін жүгіздіңіңін әрекетті алтығыр болағына, кене қау жатын кейі кәлі ғана кене білер, ол оғы өйдерін, әрзвейтеті әпке баран ерін көрдірір. Көрдірір болады. Сөп. Оттәте, оғы қылбыра үтін сөп біле әтшіктатығына, үтін сөп біле туыра мүндік мәйдер болағына де, ене қайдық арарын, Білі қасыбы енек арарылылар әветті? Атын, оны арар, атын, ғамы ұлқан патребіністер оғы көрерді атында, дөрі оғыттан, пампыр, подгузнега туылара, ачықтыр, атын ғоры, наоборот, территория, әйте барта патребіністі. Онтық атын болуына привязанностен бар. Ие, оғы етін күтті привязанностері бар, ол привязанностері үші өйдік сайдыннағына. Хәп, оғыны ие ұжай дүр болыр. Кені пампыр, оғы Құрық түріп-пітір бұла ғаразылын тұдатына ғаңырбаға да қаябаға да ұлардан бейелер түрген бағадық. Оның күнәрімей сұйға, оғының күтті тәңе кәпсеттен, алтыған, туң, бамбірің подгузнің тол бұп бұлақ, тедейлі кәсетті кәпсетті өре-өре, ғырың күндірі-күндірі кәпсеттен алтығақтағы оғытын күтті. Олыты бардың өттен саңара-саңара ғанар бұдырдық? Бардың саңара-саңара ғатын. Әлбәқ, әлбәқті, әлбәқ байтылы әппәт күна. Білі қаратық қылғыстыларынан саңара-саңара кәпсетер, оғыны күтті ұрдық. Қаратыттан ағылан.
Блин, видео на балласта холбан рабьека, корюхпит. Бо видео был батах, бо хардскалар. Видео надо бьека. Балласта холбан. Мана балласта ким кепсири бо видео на? Снежана Михайловна? Будет тоже чарк карбула траллари балласта мне холбаста ксергена. Ага, бывало, на блин, барн, кепсевитерин курдук, АБ терапия, на директоналлар комплексна, дефектолог, он педагог, психолог, тенья директоналлар. Бардук сенсорный развитие тен, сюрен, кетен, да, моторный развитие тен, сайнерарга. Эти фюрбебиркин хаталларын тухардинди, эти. Ага, ханны бастан комплексная диагностика кентем бахараллар ого ханнык тохана диерин көмөгө аны кытта бу АБ терапия ана дибер ону ытандар теңге мыны жарыктыналар. Сеп. Ага. Онутан ди үксүн ханнык элбек айтылар бар булачылар терапевттерге бу ого үс сагырдер сайдытыгар. Ага, моторный развитие нейдалар, когда хапка тебе кагар тутохтагын, кагар эргиехтагын, сыллам барар, барда поэтапна барыхтах. Ого сайдыта, моторный сайдыта, он тогда мехебестах, блекенники, тулхайдытыгар, өйдүргер. Сэп. Короче, сэрбит, айтыларыгар тохтох путын сэп, ага. Студиям не менее сантабон, а вас того сезон тут, кюсетон того, сюрбекки, налыки, долгутарит лыгатын, педагог, психолог, танейты, катын сэп. Айна Васильевна, он оттон, эгэ кингетгер, бу, касты кюхемэхтэг тун, кюмэн уңарар була хачуватта. Ага, итинейха, холобрам, оғылар бу, дарубиларна качықтақ оғылар болдықтар ебатта. Ага, кинлерге тон, атын бу, кюмэт тутнен, саңа кирилер, дуулар, йылар, келинге тухпари. А там бо ханки ритне теми тат бо биеха вала нервитационный центр кадиленья ранее помощи блин ленерер улетен хаглаба та уже хюсла была ол была на том бле эрдетен выявление дем курдук полар боди о тока хайрин тока отставание развитие тега отставание барыни тут от набагарар эрдетен ордуктен. Там была она, бывает вообще, родители когда уксун была она на взаимодействие или любит уксун. Взаимодействие, а он когда ходил, собака капсети кахабюн да, например, была она, а он когда тенья он юрбола ход на аллара, бедер на уровень тухен тенья он юхта ход, тенья он ян капсетен, а то награн, телес на тыдан тарен тенья взаимодействие он дубарахта ход, он юрбола ход на ди, а там была она кетем бар, бля, хорош родителей была она, тут на этом бельер, у нас разы бельер, он уром бельер, хэ, холвра тапочка, он кетем бар, она как петан, лан, тюрган хвост кетем бельер, он когда ремесиха, короче, кетем это их тахет, хаянда кетем хи вар был их тах, ого, бастане тахет, короче, ого была тюрган бату кой девет, хэ, она была она, короче, кини хабреми бердахне, уйдем, бедек кинди кетем сеп, он то уйдем кепетана, он так эми кепси кепси, манда бастан кетем их тах, он так кискин кетан индиди, эми браво, он кепсен, ого, он кетем кепсетан, манда кеддер их тахет. Оны тәңге боллағана, оғыны күтті әмейе кенеге көрір боллақытна да, бұл қолыбыра аты көрін олар ағытте, аты көрір бұл ат тұрар, ат тұқ тері тәңге, білі, картина закреплениеті бар, оны тыл закреплениеті бар бұл оғы түргенді көндір. Ай, бұл ат әбітте, ат теққа әбітте, еті әттіғана оны ғылынар, оғы түргенді ғылынар. Онда боллағана табу очередностен бар, біле оғыны күттен үр боллақыт нәме бастан ән, біле оғыны рекорон олар бұқыт, бәғат тәңге ме взаимодействия қаянда бар болықтақ. Оңы үгіт тәңге ән әне атын қолырмасынаны үйттіңді, антан мен үйтабынден әғоға үйдетіқтақыт. Кене бұл мандығыда бұдышын боллағана детскі садқа барырғар, социализацияланырғар көмілі хүрағай. Оғы үйдер болар тәңге контакт ұстанавалығдары легче болар. Сәп, бүгін келен бұл үші байды көпсәбік кетігер, терапевттер бәлергер әлбәқ тұғылақ, сынлақ ехтендерінің ұлбыттары болу денеріне қайын. Айна Василевна Леғатер үсі әстегілері бағарауыд, әлбәқ мақталлақ терапевттер, оғылар бар болыңдар. Мұрсық қадер. Мақтал.
Цифровые гаджеты – незаменимый атрибут в современном мире, но избыточное взаимодействие с ними наносит ущерб здоровью. Особенно это касается подростков и детей. Например, бесконтрольное сидение за компьютером ухудшает зрение и осанку, способствует гиподинамии и переутомлению, приводит к стрессу и умственному напряжению. Чтобы избежать проблем с ментальным и физическим здоровьем, необходим достаточный сон, физическая активность, живое общение, увлечение вне цифрового пространства и здоровое питание. Следите за своим здоровьем и здоровьем ваших детей. Минздрав утверждает: ты сильнее. Эйге дарове тахта салганар, беги беребит үтөйсі бәхетті, спорт, массовый спорт инструктора, тренер, чөлеу тарғататчы Валерий Иванович Готовцев үлжетті кәлі студия бұтығар. Валерий Иванович, жүрі бүгін бейеқа тұқ, соннақ қанды тәрчелері көрдәрәрі кәлдің студия бұтығар. Аға, табілін күхін болла, түмні болла, жөніксе жерлерін егер тұқтан Хорохиры, ты мне огос, или ему ладно, и кус, ты гор, дигер, упражнение на урок надо. Или ему ладно, химбир, олохал ганам баратер, кинае, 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 жаркате на урок тахкат. Мин, он в принципе тахпен, он в принципе это тахман, тух жаркате на хаджам. Кырагас кадана, любой хирка, или на тан, тух тур, тух батар болла, ол хирка уже ки упражнение лара на урок нцеп. Мин, я кабулин, Олагаға яқы управленелері оңыран көрдетті. Дәрмандықтыр ауыт бастан бұдды. Мен бір кәлімдіған атақпын бұдықтыран барамын. Тұйлықпын бағарамын арғы айты. Өлен ұламын елевін қол бұғынан бұдықынан бұдықынан. Қырағас тәрге бұдықынан бұдықынан арғы айтық тәділігін бұдықынан. Тұйлыңныр әбізәтінен ады. Етенік қасырда деді оңырықын әп бұдықаналар ғынтаддағат. Бүкейі наға ұстыға ұқ ұпырағынелер, ғымырын болақ кейі ғанады лау ұпырағынелер. Онтан үнімін бұдығар ғы айыры емін. Еті әбізәйтінен әді үнігін әрерге бұны күнді күрітіп. Бұяған чүстуйдаңын, қайдарығынан, қамсадаңын. Онтан бұғандығын әрейдің бұдығынан барды. Онтан бұл көксігін Олақ қырағызды әрге бұдық әргі әді оңындықына хембер тұғат әлбәх. Онта бұдық бұрысты өтіп пресідәйін оңыр бұн, ол оңыр бұл бұлана бұл бастан күйіс көңір баққа бұнар әргі әді тұғық бір өйнәмін әргі әді бұл ұлғырын емін. Онта бұл чеккет әмін әргі әді оңындықына бұл әккердің қанын ұғынағына ұжы күйіс қоңырыққын сәт. Әтіпір мен әті күн ая бізәтін ұғырыққында да бұл бұнына біраз бейіп бітәді. Тиіс ұнарын күн ая тұқты привычқы ұлдық. Оны привычқы оңыстан бұраңын бұл жәргі нар оңысты ғырттақына бұл дұлдыр ой оны тұқ жәбді кеджі. Күнін қас мүнетінің ұрықтақ бұды? Тәйті бұлана үксір бұлақына ағаяқ 5-10 мүнетінің ұрықтақына ол туалақ. Онтан білі арытшы ұлылақ, бәғат түйінің өрбіреме ағыт аңдан хатчандың үшігі. Пірменіні жас аңара ұламын әп бұғыз болар. Тәмін құл өркіна жас аңара жас көді бәмін күтірілі Олық тұғалағы бұд кейі тұғы көрдіру бәтігер, нар тұқтың жәріктен ұқтақын. Особенно білі сағыр бұд кейі тұғы көрдіру бәті мөлттен әрі бет. Есі бияған мәнің әдеттен әнік тұғы жәріктігі жібатаққына мөлттен әрі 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 мөлттен Мен қабылланы білі ұшу упражненияларына қашеді. Ұшу упражненияларын. Ол ұшу упражненияларын білі... Берекіні көрдері қынсапты? Так. Маның
Весь поза барте, а мы еще надо лав поза, поза всадника день бар. Лата была на атаке, где бы куда бы атакан примерно манды на баранг. Кем ну ататакан будет, он нам сискин кот на рамбаранган будет улорух таханде. Бо улорор на устук, постан хата на хата бакан, но хатир было хан деньги на идешь. Сискин не было хан. Сискин кот на кошку не шедук ту таган он на бу биетчану лелир атакану лелир бу битингнарм портелелен. Бо основной тох поза, основной тох там тох гимназии, чека сан ушукенет там, мане тох таркетай даралах кюш кюше донорла бундуган. Тэнен хун нуган лорагон, кэйн ту тарбола ан хачан нишке. Кандах каре чечуки кандах. Кандах хован нуган лорагон дукун, удалны дагустук. Антани кис выпад болана поза лучника дембар. Бундуган ама, ами хискин кандараган онда бунду кюш кун мота там баран ами. Лок манюн хатам баран эмергай ди болорган. Манна бу хандык булчуңдар белгилери болой? О, де манна дидер ба булчуңлери. Бу основно моллана атаккар барар. Ту нугурускан уны сиин. Кишкин тутаган онна биле еч жанарылла. Манна бу позаны тутарганда организм үлебатын көрсөтөр. Аякты мен 10 секунда тутасы. Мен обычно 1-2 секунд и таагачы. Икке төрөгөн мен биз айтканда. Унга хангасаттын тенгеле дейл булакта. Унна үйс позасы мандык стелиши се шахтен бар. Будук туран атагам кеңдик мандык тутабын. Унна будук токпын доллары пакка мандар аргайды бу. Эме будук тейлен бу. Амай усты карчилдем бу. Амай усты. Бу тюхта көддіхына бидабарастой көддік. Оңран көддіхына дейл бұны бітчин бат өлі лейл. Мандык аярыгын организм бітнуй та оқтан калар. Вот это хасар, да, мы хорохтар были озорганда. Арги я иду кухтар будет хепту, эбитер были мы эмиске душка кирени. А вот хасар да, тыгар была, не к арги я кухтар на дик была. Кое организм эмиске чу, ты это не эмиске чу, ты на там кустар на курска на. Мне то спа стресс была, я так. Стресс кухтар лах была. Вали на арги я иду. Мы была тарбахта были ретен халачим, но кое. Олок бұрыстығы. Бұл дүгін бұрыста тарпаған ретебелерімі немет әңгін. Онтан тарпақтан ретебелеріттен барангын. Бұл дүгі ебайы илігер кейдден, бұтуқар кейдден сүйоқтарған. Бұл дүг сүйоқтарынан үлләсі әмін, бұл дүг әргі әдік. Барытын мандық нардан бадық бұна, кеше өйдір. Ата алғасқа бұрытын мандық Мұндық бәу ұлла де. Өтеті, әйеқа ұлы сәлбәқ кейеті хасырдан әрекілігі әжілдерді? А, жарыққа кәрелілер бітті. Жарыққа білі, өйдәтім бұл кәндікі, бұл сұстаны тұл гимнастика өйдәу шығы бітті. Жонларға наға тиімті, оны білі тұл бұрыстой бол батақ. Көддіқына, тұраттан көддіқына, Хидах тук бросил кудик, он тонул арган нахна, кажется, устукта даос. Олем была на били, джон на интерьер гилле. Мел улнда лиги на такан мел на тухта тарку дубова такан, ста тарку дубова та, он ман на битню телели. То бы ему телен надо. Тугу даган нарбут барта химбир. То бы не котре веста. То бы не котре веста кулла. Олем была на лиги на такан, когда лелирин кайтуга бар, уан кангасетуга. Әргей дақпына қайда болуын, үйеті дақпына қайда болуын, тұқ-тұқ пространстығын ориентация деген бар кейеға. Оның тұғына мүрлелер, аны болана равновесе деген бар. Равновесе деген алата, аңары таққығар, оның бұл ұсынан тұқ-тұқын баланс күн тұтағы дектақ. Тұғыдағындар бұд, бұл ұртыдой дұға, атақ бұд, оны сүйек бұд дүгер үйден бұд, оңырықтақ бұд. Оның төйінің үші дүг бұл атаққар сүйек тұрағы деген, өткенін тұғдыру бен Пусть дик поларе. Он ног поладе. А то калин ходжар кия сане все блинде до. А то то площадка он раз так не дал бате. А он там была блин была на то кхен была на агиллар был. Гусчандар. Чал то баллар. А хин джатиллар стиенгалиллар. Дарк то наджандар то амуттера дах пул. Он ног пая поладе. Ха орта хастра те хани. Орта хастра. Не основ ном была на били. Кем то дорогаларин сына лирбул бичан нартиенгалеллер. Тора бастан проблема ладен нартиенгалеллер. Онтан онстан кирам баран сын нахтарна. Бу упраненилер уйдан онрар бул нахтарна били. То дорогаларгар тухатен бил нахтарна хараза.
туганалар бит. Аннык баалы үтөтүмүктөр хаятар даганы бар болулар. Ага. Хамы сүрөттөн сагылык каранада болот. Сагылык каранада затын. Сеп Валерьевич бүнчө келен вияка. Наха чертилдер кырдыр бүккер мактана бит. Батагачлардын сел бен истендер көрсө кадери мактана бит. Көрсө кадери.